tiro foi esse? Que tiro foi esse que tá um arraso? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso?
get down my house, get you the fast. Get you the fast, get down my house. Get you the fast, get you the fast, get down my house, get you the fast, get you the fast, get down my house.